non ataba birta ke than pon je bang nilit hari jikramsa as non birta thepi puthot lang ponek sinang Karbi Longri song Lamding Road Hamren District Committee atum pen patir pi ponsi nijang Karbi Long Samson Singh T College along unit apuga chilar mesen pen pachun pon Aron ripin urea kevans atrak pen pen banghi atum raikom sai ki ari renga chingnang Nili BJP Mohila Morcha atum pen patir pi ponsi rara phan ani sia pharma ake joy pen si kelang pon Ex UPDS Welfare Society atum pen Hamren Long Krung Chingsai amai mesen pen pachun pon Lethonda Japan ke Langhut LP School lagi nang toy nang nelo Langhut LP School lagi mesen lo than bang si nang toy nang pu si Langhut lara atum pen ke chunuri pon non birtang ton pen lang pon sinang Kedam tang chiti ni pha ingkore hiniani nijang Karbi Long KSA Hamren District Committee atum pen chapa thirpi ponsi Samson Singh T College along KSA Samson Singh T College unit arpu kimi ge pek pon amai paman pon abarem chun bang Samson Singh T College unit body coursing teron ban si mai chapa hem phu pon bangsu arpu kimi ge pek pon amai long alhia man pen KSA Central Committee chun bang Sumit Terang Dun chun bang Atur Singh Teront Sai hem chun bang Bir Singh Tobi lapen ki Hamren District Committee along lembang pubang phietumta chetong dun Samson Singh T College along KSA Maipu Borlingki Milik Dunamai Pi Lina Kramsapi Dunamai Pu Borsing Singnar Chunbang Edition Hanse lapen ka prega tum phasami apu pe kontu Lason sinon eprang ke bang selang ani ansami college along kisung duan lapen kinang zia son ansami KSA tumpen ki chirap jatudun verji pusi lamchak chichakpon lapen non eprang ke bang selang sami Samson Singh inti akumlin labang su college along ke parja ponji aphan sami KSA tumpen sami klempon pusi lamchak chichakpon tu chinthong pen Sanjeev inti Karbi Longri Abirta Kawasan do piglang lapen provincialize sitam ne pon kalang lapen dak kaprek ka chinthong mu kijuna lang punon parking place punon lahai sitam ne avelang silabang su asai kideng ponji waphan jini tum labang su unit singlo lapen ke better education mate quality education na thuri tum ke pon thekjia phanse labang sa unit ni tum Hamren District Committee hin pen paddo ponlo kana them mesen environment refseng environment adi mongsi silent environment adi mongsi dolos idame provincialization bang ave lapen statute ave lapen third bang ke dak parking bang tadunang silang dak bike parking kan bike bang ke arni kiso ba hanlong parking nang ko ti ba kini RV tame hai kisung do lakan port bang ke playground same donang lang playground le non is tame indoor la badminton court ba volleyball court tame ba basketball court tame dak extra curricular so abang dos on dem me party sini kan mathadam lapen fifth abang ke diloma dak digital library non nom ke advanced science and technology adina kait na pot social media kado hai non ke advance solo apa non ke digital library bang ke nang sot sini tum hin kan fieldam digital library bu had principal sartan jingkidam long digital library to me one box Kabjin pen nangi puksi arjulong stame alata dote me parje sini pen mathadam lapen abang lang facility bang senangi lang kijuna lang bang drinking safe drinking water bang senangi pen overall bang kedak litum dak environment bang educational atmosphere charlie atmosphere bang senang po bang ipil lo kan netum dak ini unit hoy KSA unit hoy pen stame un an ke ni tum chirap chitoku lapen dak Hamren District pen stame Central Committee pen stame dak kisung sansuri tameni tum kisung long arjab dunji kusni tum ini chethan pon silan lan Borbodhar Police Station ke Palopon Santripur Kakrazant Naga checking gedalong Raikom Sakia tumpen Anivang ke ton kelang asai kedeng bomba son thatasi kedamtang chitini pha ingkore hini anistami Raikom Sakia tumpen ke ton kelang asai kedeng bomba porohut Dimapur anat ki pangno bom ihum
LP atrak AS03 BC 8888 along kiri ke kurwa sai deng ponlo lapen labang so truck along sami hoor mati urea bosta made packets pharuko thom an long ponlo labang so urea ke wan napai urea tulsi pensi chonghu ponsi dimapur anar ke ponchi aphan bori ponlo labang so urina bosta pathek ponlong lede ji aphan pura athak bage moida bosta pharu isian thapon thiblo truck driver aphan bang sami raikom saiki tumpen labang so ke nangsot alu sami ki hang pedo ponlo truck driver abang mustel labang so ke nangsot alu ki pipa jir pon thektheda joksi raikom saiki atumpen sami labang so a truck driver Rajen Bhusan Jorhat Titabor Asor lapen ke indi labang phu bang ke Rajib Ali Mukok Chu Nagaland Asor pusi pangthek pont labang ni bang phu tamta raikom saiki atumpen chipari deng ponsi sai aron teng pen klem ponlo Kedam tang citi ni pa engkora hini ani India Prime Minister Narendra Modi mhang ethek ani pa chedondon pensi District BCP Mahila Morcha Karbi Anglong ang kangalong kedo constitution along sami rada tumpan ake joy pen ani sia farman selang pon nang jipu kipin khat pon ateng pensi Nilip BCP Mahila Morcha atumpan kipin khat pon ateng pensi Nilip BCP Mahila Mondol Morcha atumpan chapatirpi ponsi chukhira bopong teron arong along rada tumpan ake joy pen ani sia farman si kelang pon Labang so sai gedeng ponalong Nilip BCP Mahila Morcha mai phi phurang phangchupi chunbang phi aruti teron pi lapen miriti mung pi duna mai phi tumpen spatir pi ponalong BPHE in charge Dr. Tenzing ingti lapen ki katukabi medical staff atumpen bang krit roxi atum charap chetudunsi arnisi permanent rat man si kelang pona sai mesen pen pachun pon Kiso, abul dopik, la dengo kiso, la pandemic, ki era kiso, la haya kiso, ki dukok pe na join yesi nili tumakan state pen sitami nili tumakan ng pabang toilo, nili tumakan labang so program ng pabi toilo, pini nili pahawar chok la putali, nili tum or India ta labang so BJP, Mahila Morcha pen. Nili tum di pondo, hepatirpi pon, nili tum ladak district pen hepatirpi pon lo, lasi nili tum district pen hepatirpi pon, pini nili tum along nakachetong dun ladak jilina rong pipi alang li ke district general secretary lo, lasi alang lihin pen sinang li tumapan detail alam nang kanpon po, si kami nili tum pini labang so medical team tumapan nilihin pen akirugi pipar pi gabang kilahin lo, alang li tum pini likhang asay chibikok si kami ladak iduk kilang arada tumapan lapen kisu ki unie tumapan kilang pon penajoksi kilang pon jepan alang li tumapan nili tum kachukha pon ating pen alang li tum nang kilang pipon alang li tumapan akiru pilo lasi ladak kato kabe non check up bom lo lapen chilang pon bom lo ki ongdung arada tum dak man chetong lo la soposi nili tumabangke doktora tumapan ta akiru pilo lapen dak nili Mahila Morcha Mondor Mahila Morcha tumapan kami akiru pon free medical check-up dito ng claim form bang karang sila po kaya bang lagan itong geso galang po ke mina bang de sila hypertension naman ay pressure jolo ako diabetes make pressure chile cataract ko keso ko mungkin ang classify ke kami pressure bang sisigaw kasi non lamo itu kela dula bang bisi kela ni lah bang aku betul thap bang betul thap kerja lang Tante sarla pini la tum jitu nang tum se kelang ponlong tang nam han ke dak pini menang tum dowai pidunong et la son ma doa itu nong eh mereka kan tung kapre ke chinam ponai la puka velo ke yang mana non mana isi ini tu tahu ini mana nong madagang nong le doa ta kado ka ve bang ko na phai bak non se lang ponlong tang sar pini yang bo bang paru sila poket te ko na porsi nang tum la pini se kelang eng ton ponji Nizang Karbi Anglong Hamren along kedam tang citi ni pa ingkora hiniari ex UPDS mate abarim UPDS asong atumpen chingwai chingsaya mai pamanpon labang so amai long sami Hamren district committee ki mi
ke seng pon mai pu mekar teron laben duna mai pu horen rong pia tum phansi engwai pon lo Hamren District Committee ke sengpon nangkok athi la bangki ke damtang aningkan surhini le krisi aningkan phai knuni ni phai inkora phoni ekot chetok det pen aphi same alang ni tum pinanta kisung pe si chak pon nang bom lang phusi maipu mekar teron pen pachini pon pini le bangsu committee ke sengpon along same abarim UPDS klembang phua tum pen kaddu ke bang thongkep so se tum chitong dun mesil bangsu committee ke sengpon mai mesen pen pachun pon Hamren pen raikombe Karbi Longri Abirta Pini nilitum dak West Karbi Long Hamren rong supielong nilitum ex-UPDS Welfare Society pen kachetong ba kachingrum nang ko alam the bangela pulo nilitum la West Karbi Long along tame labangso ex-UPDS Welfare Society pu aprang tame dolo seta ang bongolom kismana ke problem pen apot nilitum akatikuk do kolo seta pini apor keme pu nilitum mathasi nilitum puthot nilitum kado ko veche songra per abarim che songra per korte ingjir pen nilitum chingrum thusi pinila West Karbi along tame Hamren rong supielong nilitum labangso ex-UPDS Welfare Society nilitum labangso aro seng pon lo lasi nilitum kado ko ve che don sarpen chingwai sarpen ka che kroi pon nilitum kangwai pon lake ake hai president mekarteron lapen secretary abang ke nilitum ingwai pon lo horen rong pi lasi alang litum bang ni pen si japon pen sila kado ko ve nilitum asong ke claim ni asayang dengan ke alang litum pen si la West Karbi long abang ke alang litum si cari calon pon po lalo la penili tu difu rong supi pen bate central committee pen ke wang nilitum kado ko we bang podo president secretary la pen finance bang hini la pen aparta advisor do la kado we pen si nilitum chingki je than chingwai pen si nilitum pini la bang sa program deng pon lo ki claim pon nang ya asaya son anta me kili le dim anta nitum kapali thuye phase nitum pini pinangan abidi chipi pon si nitum chingwai chingsai pon lo lasi nitum non ke bang yapor lake nitum kachi kamatha pon lake etum Karbiang longarat ake the ki dinga tum tame nitum phan nang chirap nang chitudun pulutangte antu se sia prang nitum lije pusining thelo lasi non ke bang ji athema nitum Karbiang long akidu ka kisung lake iltum eprang kadu ko ke itum chini pet pe seta ke ong dung ka chini dam ke akisung se itum thegam long lo lasi la hoya phutha ka phanta nitum matha pon lo kuske bangja por ke messenger phan lalo lapenitum la ex UPDS kedar satum ke damtang 2011 November 25 itum accord sign date pen api up to pinian la song bong akisung akiduk penangan itum chetong nang lo ke damtang aprang nitum asong long dubo mahud hele kaman ki oda hud akisung akiduk kachechak pen itum pini lason ke phod phede naya dim tani tum phonang koklo athema pinang anara tum ke ahem an chumowe dipu pen hamren ka chihela je phantain tum khoros awe kupi posil an ka chi tong nang loma a hokpet ke nili kachuni ri gang tung lalo ni tum a officer tum tame a hokpet ni tum phanang japon pime nang ja polo mate alang tum ke tong thek thelang porlo mane woi pheseta nili tum ta kachi paning dingon e pen ayok ni tum same pini seng ponang koklo ke bang jia por ni tum kaduk ka betame kachirap kachitu thujia phansi ni tum chiseklo lasi nali tum phani li churolo ni apor phaho oelo thema ni tum kaduk ka be apor da langni tum tame dipu keche dami tum tado lasi ni tum da kache tong orat phan antame na tum phan antame na tum ka humri the pot pherang ke bitung phanta ni tum suri suri ka dom na tum phan pajelo ka dom Nizang Karbi Long Langhut LP School long Luthan bang Lithon dasabang Luthan nam de pin pen ami thanga hem chitot lun pen si achuklo jonawang se bai nong chuteng chot polam klang det pen kedam tang chithi ni pa inkore hini ani Nizang Karbi Anglong jengkha kes e head branch atum pen adimaklong an ka humri sai kedeng pon Langhut LP School long Luthan bang Lithon das bang asai seklim kle pin pen hem tot lun pen bai nong chuteng chot joksi Langhut LP School long kachali klim so maratum ki akai ken hoga GC angring thetan lo lesi Lithon das aphan bang ki labang su school long ki nang toy nang nilo labang su school long bang ki mesen Luthan bang si nang toy vek nang po busi em research tok bi lapen Karbi Long Thomas Council CM Dr Turam rong hang tumaphan KSA jengkha head branch amaipu ruka sentisu KSA khroni head branch Rajiv Kro tunamaipu humson terona tum kongridam hut phranke thinu ningjepon kami nang huli nang huli bom sitami niltum ke thegam long adak nalo niltum dak non nang kele bang niltum bajik kia prachitim sinang lilo woi fita minta sumarta thelong ne delo
ahok lo tu mi deks tami alang phan kar julong teng pute sokos notis tamang le elo pusi ajulo la sela so bang so dim long tami ni litum nang humri nang ko bang kelalo la bang so long tami pini son na me school avidet pini ke thanga bondho ta be pini ke opet ge to alang li phan rang long le pus tami la dak school teacher som me smc president tami jaswek nang je polo athe dak kacharli non student mate mumar tum kacharli non student na phai tami dopik la dak do pus tami la so dim long tami kan hok thidung lo la sona taxi an ki ong tami lithon das po headmaster bangke tapos na sai si chuklem rong abangke nilitum stami karbilo charli asong stami pinrem lo athi alangli kopilo ka chema tha nili tum karjuang tum karbilo charli song pen alangli inut khathan bang bolotang te alangli abai nong da dolo chiklu jon bang si chu enwer lo bolote dage than bang bangke alang chewang di pin a duty chiklem pin la hona thaksi nilitum na humri pen theknong da school tame hirkia we inghaba we register ka dogo bis tame nilitum putes bang dak dolo ada thek monong la da bangke to teli register ta public ko lo kupine hormon tame kupine midimil hormon tame bila badak se tame na da ke vak sai de hem manta avastha be hem kom hem ram man tame kang pang thirji kali lo kang ram su kali la bang so school tang ti langhut also mar mate dak langhut long charli da bang so lp school so mar cha charli so mar pan hokji phan to alangli ke mang ma ni tum arjun ko la si la busona mo angwi teacher la son ke than adiutia teng wen alang le ning hang pencil bang so sakuri mate alang so jobs te me alang li ning hang si chiyok no alang ni ning hang pencil ke claim lo pulotang te alang le ami thang diutia chu claim nang je polo ni tum ki puji bang ke la si alang le bang ke non kar ju thulong bang ke business non harlong business si alang le ani bang tami supply rong pusi arju long la si la bang so alang le yong se business claim ya ning hang pik pote business pa claim no dak lo charli so mar than pan hok nang ni la si ke bang jilang nang ni tami ni tum ka bang ke pini mate non ke bang hilang ani antame bang so high school mate headmaster thon das pan ke nilitum karbilo charli som ke nang nilo la pen richard to bi sar ye ma phansami nilitum chuning rilo le thotlo la bang so school of han headmaster fan alang litum sigjit ben tame lang tum ing sai pon nang ji alang sai pon vek nang ji la pen ing sai sit ing sai vek po busining thelo la bang so li thon das fan alang li fan a job pen saming than vek nang ji ing than the pulo te la pusona si dam tangani tame alangli a record ke arjulong lo is office long ben samin niltum pinang ana lama alun arjulong lo la sona teacher da fan ke aning ge hang ji galilo alangli kapre ka kam si choklem ning hang lo pot kapre kam ba choklem mang la than bang lo bang ke komane prap jin ben lamang so warong fan sami lang khudel office ko long phang ke engage rek nang po pusini tum chuning ri lo la pen la so sa la so bang so ali thon das po fan bang ke so dak ben alang fan ing sai pon si alang li phan sakuri tameng than ponang bo la sing ni tum KSA jingkha helprans atumpent langhut LP school ang kahumridam husami langhut ara tumpen sami alang li tumdong si ajab tun thipu busi langhut ara tumpen sami phrengke thinu ningjepon jingkha pen babutiron Karbi Longri Abirta la mini committee la niltuma hin bansi ada bai la ekedin man phan bangke la dak nilitum la committee bansi alang litum phan la usumar tum phan kapathani phan dak nilitum cherap chirisi non an ta pathan bom pen pathan bom ji sitame arji kiding bange un deji lase akaprek amastor mesen laso nang toi phan si prap jin benang toi phan bang si alang litum phan da kachuningri le thor lupo aja lon tum bangke te na litum la pinya dabai berta bangki lan ban sikang ton peglo do me thakme kardom